Selamat betemu baru enggau aku begulai belajar. Pagi tu kitai ka meda siti agi topik iya ke pemadu iya manah. Tekenyit ati laban pe pengerindu Tuhan bisi. Sebedau nya aram kitai sembahyang. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, terima kasih nuan udah begulai enggau kami selama tu. Pagi tu kami minta Roh Kudus nuan bisi enggau kami Tuhan. Maya kami ke belajar begulai bersama enggau nuan ke pagi tu. Kami minta semua sampi tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Selamat betemu baru bala peninga. Ke pagi tu kita enggau aku meda siti topik iya ke pemadu iya manah. Ayat ti keingatka kitai di dalam Ibrani Hebrew 11 ayat 31. Laban pengarap Rahab nya indu sundai iya ke udah besama orang ke enda arap lalu diatu iya nerima pengelantang iya ke pemadu iya manah. Hebrew 11 ayat 31. Lebuh maya orang Kanaan ka orang Israel dulu suba lebuh maya sida iya ka meraka ngagai nengeri Kanaan. Nengeri menua iya ke endang udah digaga Tuhan ungkup sida iya. Tuhan Allah Taala bisi madah ngagai sida iya, lebuh maya kita masuk ngagai tempat menua iya ke udah disemayaka Tuhan Allah Taala madah munuh semua nama-nama utai ke dia, lalu beperang, munuh lalu ngerampas semua utai. Tang enda mukai-mukai bisi ba menua ba sebedau ba ngagai Kanaan ba sempadan nya, lalu sida iya tetarit ati. Mayuh bala indu iya ke pemadu iya bajik, lalu sida iya mayuh iya teparuh ngagai bala indu iya ke bajik-bajik nya. Bedau datai, nyau ke datai ba nengeri Kanaan. Nya meh utai pemadu iya pemadu iya nyiruka ati kitai. Tuhan Allah Taala madah bunuh semua orang bukai iya ke ngelingi iya ke ngambi tanah perjanjian nya. Nyadi nya ke di diarah tauka disuruh Tuhan Allah Taala. Nyadi. Tuhan Allah Taala bisi mega madah ngagai sida iya. Tang, nama utai ke ka dipelajarka kitai lebih agi iya nya meh pengasih Tuhan ungkup orang Israel. Peluang kedua iya nya pengasih pengerindu Rahab iya nya iman tauka pengarap iya ke besai biji sawi. Perjanjian janji iya ke diberi ngagai Rahab. Lalu pia mega ngagai orang Gibeon. Lalu kitai nya tadi orang Gibeon bisi ngaga ambassador tauka orang iya ke nipu berekat tauka kutuk. Tu meh sekeda utai ke ka dipejuraika kitai dalam pelajar tu lagi. Lalu kitai meda rahmat pengasih ngagai bansa orang Israel nya. Nama pengasih iya ke diberi Tuhan ngagai orang Israel lebuh maya Perjanjian Lama. Tuhan Allah Taala madah ngagai sida iya. Iya madah ngagai Joshua anak Nun lebuh maya iya meri tauka nganjung orang ke matau menua nengeri Kanaan nya. Lalu ku iya, Bejalai kita, ngiga nengeri nya, peda nengeri nya, lalu terutama ku iya kelebih agi ngagai Jeriko. Tuhan Allah Taala madah, lalu Joshua madah ngagai iya, Anjung dua iku pengintip ngagai nengeri Kanaan. Nama utai ke dia? Lebuh maya sida iya masuk, mayuh meh orang iya ke bisi dia. Kitai ingat lebuh maya Moses mega bisi mega nganjung spies kena matau menua nya. Tang Joshua nganjung dua iku orang. Tiga hari aja lebuh maya Moses iya nya 40 hari, 40 malam. Matau menua. Tang lebuh maya Joshua ngirumka nganjung mata-mata nya semina tiga hari aja sida iya belalai. Dini endur sida iya belalai? Surprise. Bisi utai ke di lebuh maya kitai nganjung orang ngagai menua bukai baka Moses mayuh agi spy nya tadi madahka orang dia. Kuat besai agi ari kitai tu. Lalu tang Joshua madah orang nya laban kitai bisi Tuhan Allah Taala lalu kitai ulih ngalahka menua nya. Mayuh spy ngutuk madah mai report iya ke negatif. Ba generasi kitai diatu mega lebih teruk. Dalam kitai ke meda menua iya ke dalam dunya tu. Tuhan deka meri peluang iya ke kedua ungkup sida lebuh maya lebuh maya sida deka ngiga orang bukai ngiga penemu orang bukai enda salah-salah penemu Balaam deka dikena sida iya. Tang Tuhan madah meri peluang ungkup sida iya baru. Diatu Tuhan Allah Taala madah ngagai sida iya, lebih agi spy iya ke dua iku nya. Sida iya belalai lalu ngusung rumah Rahab iya ke indu suna nya. Lalu Rahab ngelalaika orang ke matau menua sida iya. Rahab madah ku iya, Aku nemu Tuhan orang Israel iya nya Tuhan iya ke bekuasa. Nyadi tu meh iya ke diaku oleh Rahab nya. Lebuh maya Tuhan Allah Taala meri nya ngagai Rahab, dia dia meh uhh iya nemu orang Israel ka. Ngerusakka nengeri Jeriko lebuh maya nya. Tuhan madah ngena penemu, ngena iman, ngena pengarap iya ke bisi, Rahab taat agi ngagai Petara orang Israel ari Petara iya ke disembah iya ngelama tu. Hebrew 11 ayat 31 ku anu ke iya. Ulih iman, ulih pengarap Rahab indu sunda nya. Enda dibunuh laban iya udah nerima orang ke matau menua nya. Nama pechaya iya ke bisi ba Rahap nya? Iya nya iya bedasarka, iya bepelasarka iya nya Tuhan iya ke udah meri Laut Mirah, Tasik Mirah nya belah dua lalu orang Israel nya tadi ulih pejalai nengah tauka nengah jalai nya, nengah tauka meraka sungai nya. Nama utai ke pechaya kitai lebuh maya kitai meda Rahap tu? Lebuh maya orang perintah ba nengeri Jeriko nya nanya, Kati amai bisi orang ke ngintip, orang spy datai ngagai rumah nuan? Rahap ngelalaika sida iya datas perabung dian, atas sadau. Rahap madah nadai bisi. Rahap taja pen iya ngemulaka perintah iya, tang iya nyelamatka nulung orang ke nyadi spy ungkup menua sida iya. Taja pen pia Tuhan imam iman tauka pengarap iya ke bisi ba Rahap tu tadi iya nya iya bepanggai nyerahka diri empu lalu iya nemu raja tauka petara orang Israel nya tadi endang petara iya ke betul iya ke patut dikarapka lalu laban iya udah ningaka pengalaman nya tadi. Lebuh malam hari dia iya tadi nyuruh orang spy nya tadi ngelarika diri ari rumah iya lalu nadai meh tang Alkitab Bisi madah ngagai kitai sia bejanji Rahap nya tadi bejanji lebuh maya kita ka musnahka ka ngerusak nengeri tu ku iya anang enda ingat nyelamatka aku tu. Uhh tu meh tu meh pengarap iya ke patut di nyadika chunto teladan kitai. Taja pen mayuh orang nya tadi enda sama pengarap tang nuan milih orang iya ke pemadu iya besai iya nya Petara iya ke nyadi pemendar enggau kitai. Iya bejanji uhh perjanjian spy nya tadi bejanji enggau Rahap uhh kenu ku iya enti lebuh maya kami nyerang ba menua tu nengeri tu lagi ku iya. Lalu nuan anang keluar ari rumah tu. Tu tanggungjawap iya. Enda salah-salah lebuh maya orang Israel kelia, lebuh maya sida iya ka keluar ari nengeri nengeri Mesir, iya nya tadi bisi darah dia. Tanda. Tanda iya nya Tuhan Ku iya, Enti aku mansa tu, aku nemu tu tanda, lalu aku enda munuh kita. Baka nya mega Rahap. Lebuh maya orang nyerang, orang Israel nyerang menua Jeriko, Tuhan Allah Taala Rahap nya tadi minta ku iya anang munuh ku. Anang munuh. Taja pen pia Tuhan nya tadi bisi meri jalai. Bisi meri jalai ngagai lebuh maya orang tadi nyerang Rahap meri tanda nya mega. Enda salah-salah tanda. Orang Israel dulu suba ba lebuh maya sida iya keluar ari Mesir bisi tanda darah. Pia mega Rahap tu tadi bisi tanda ngambika orang Israel tu tadi enda nyerang iya tang nyelamatka. Amat orang iya ke nyadi spy nya ngagai Rahap ngagai rumah iya lalu nyelamatka iya enggau sida iya sebilik. Iya meri tandi tali, iya meri tali mirah ungkup tanda rumah iya, iya nya Tuhan meda tanda nya, iya nya tanda iya enggau orang Israel lalu dia iya enda mati. Baka orang Gideon mega sama baka nya. Dalam Josua 9 bisi mega madah ngagai kitai. Duta ataupun orang duta nya tadi nipu orang Israel. Ayat Josua 9 ayat 6. Lalu sida iya datai ngagai Josua ba kemah Gilgal lalu madahka ngagai orang Israel, Kami tu tadi datai ari nengeri ke jauh. Lalu ulih kita ngaga perjanjian. Lalu orang Gibeon tu tadi nemu Gilgal tu tadi nemu orang Israel nyeka nyerang menua sida iya. Tang sida iya ngaga tipu ku iya ngaga perjanjian ungkup kami tu. Lebuh maya kitai meda janji Perbezaan Rahab enggau Gideon tu tadi mega enda sama. Jadi Gideon tu tadi orang ke nipu. Iya nganjung lalu Joshua nya tadi nemu. Nama utai ke nyadi Rahab taja pen iya bebula ka ngagai perintah iya laban iya ka ngelalaika pengintip tauka orang ke mata-mata nya tadi tang Gibeon iya nya sengaja. Iya mulaka bala sida Joshua. Madahka iya sida nya tadi ari nengeri ke jauh. Lalu Joshua nemu, Tuhan ngaga orang Israel. Lalu Tuhan nyuruh orang Israel enda ngaga perjanjian enggau orang Gibeon nya. Lebuh maya Tuhan meri nya enggau kitai. Dia meh berekat nya tadi enggau nyadi berekat. Sempekat nya tadi tau nyadi berekat tauka nyadi kutuk. Kitai diatu udah di bawah kutuk kenu ko Joshua 9 ayat 23. Kitai nadai kala berenti ngaga khidmat nebang kayu enggau ngaga rumah Tuhan ungkup kitai. Nama utai ke dikena sida iya? Iya nya nyelamatka orang Gibeon iya ke nadai nitihka leka jaku Tuhan, sida nya tadi ngelanggar sumpah janji enggau Tuhan enggau bala sida Joshua. Nama utai ke digaga sida iya? Oh, sida iya tadi madah mayuh utai ke digaga kitai. Iya nya nyawa sida nya diselamatka. Iya nya diengkah ba di bawah kutukan, kutuk iya laban sida iya ngelanggar perjanjian sida iya. Lalu taja pen piak Tuhan selalu enggau kitai lebuh maya kitai bejanji enggau Tuhan semada janji nya tau mai kutuk ngagai kitai tauka ngagai berekat ngagai kitai. Nyadi ngambika Tuhan ulih mai kitai lalu ngambika Tuhan nya tadi laban pengasih pengerindu iya enggau kitai lalu pia mega kitai tekenyit ati laban Tuhan selalu enggau selalu ngiring lalu ngintu semua kitai. Ngiga pejalai kitai ngambika timpuh pengidup kitai dipanjaika Tuhan, diberekatka Tuhan lebuh maya kitai ingatka janji. Ingatka taja pen Rahab pengarap iya besai igi sabi tang iya selamat laban iya nemu Tuhan iya ke dikarap orang Israel. Tuhan iya ke nengkebang dunya tu ulih meri penyelamat, ulih meri pelindung enggau kitai. Aram besampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam seruga terima kasih. Biar Tuhan enggau kami lalu berekat mega program iya ke udah didingaka kami. Kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Betemu baru kitai ba pelajar ke nangkanka tu.